M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso lero Loweruka, limene tinena kuti tsiku lotsiriza pamene tikuyembekeza kubadwa kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ndipo madzulo ano pamene tiyambe tsopano zisangalalo zakubadwa kwa Mpulumutsi wathu amene tikhala tikumuyembekeza. Lero ndi pa 24 December 2022, ndipo mawu amene tikugawana mmawa wa lero akuchokera m'buku la 2 Samuel mutu 7, kuyambira ndime ya 1 kulekeza ndime ya 8, kupitiriza ndi ndime ya 8b kulekeza ndime ya 12 komanso 14a. Ndipo uthenga uchokera mu uthenga wa Luka mutu 1, kuyambira ndime ya 67 kulekeza ndime ya 79. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Cathedral mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tikhale limodzi. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mu Mthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu, Ambuye. Zakariya, bambo wa Yohaneyo, adadzazidwa ndi Mzimu Woyera nayamba kulankhula mawu ochokera kwa Mulungu. Adati: Atamandike Ambuye, Mulungu wa Israeli, chifukwa adayedzendera anthu awo ndi kudzawawombola. Adautsa wina wa fuko la mtumiki wake Davide kuti akhale mpulumutsi wathu wamphamvu. Izi ndi zomwe iye adaneneratu kalekale kudzera mwa aneneri ake oyera mtima. Adalonjeza kuti adzatipulumutsa kwa adani athu ndi kwa onse odana nafe. Choncho iye wachitiradi chifundo makolo athu akale ndipo akumbukira chipangano chake choyera. Adalonjezanso Abrahamu kholo lathu molumbira kuti adzatipulumutsa kwa adani athu, kuti tizimtumikira mopanda mantha, kuti tikhale oyera mtima ndi olungama pamaso pake masiku onse a moyo wathu. Tsono mwana iwe, udzatchedwa mneneri wa Mulungu Wopambana zonse, chifukwa udzatsogola pamaso pa anthu kuti akonzeretu njira zawo. Udzadziwitsa anthu awo kuti Mulungu adzawapulumutsa pakuwakhululukira machimo awo. Mulungu wathu ndi wachifundo chachikulu. Adzatitumizira kuwala kwa dzuwa la mmawa kuchokera kumwamba. Kuwala kwake kudzaunikira onse okhala mu mdima wabii ngati wa imfa. Kudzatitsogolera pa njira ya mtendere. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Pamene tikuti tsopano posachedwapa tikhala tikunyadira kuti Mpulumutsi watibadwira, lero mmawa uno ndimangofuna kuti tilingalire kwambiri, maka molumikizana ndi mawu oyamba aja, kuthokoza anthu onse amene amaufunira mpingo zabwino, kuthokoza anthu onse amene amafunira atumiki a Mulungu zabwino. Ndikamati atumiki a Mulungu, ndifuna kukamba za ansembe, ndifuna kukamba za asistere, ndifuna kukamba za mpingo umodzi wa Katolika, matchalichi ake. Ndifuna kupereka m'manja mwa Ambuye Mulungu lero anthu onse amene ali ndi kufuna kwabwino kwa kuthandiza magulu amenewa. Mawu oyamba aja, tikuona Davide akudandaula. Kwa iye ngati mfumu, akugona nyumba yabwino kwambiri. Kwa iye ngati mfumu, ali pa ulemerero. Ndiye yekha zikumukhudza kunena kuti, "Aa, aa, aa, taonani, ndikugona nyumba yachifumu. Taonani, ndikugona nyumba yabwino kobasi ya ulemerero, koma bokosi la chipangano cha Mulungu silili malo abwino ayi, lili muchihema, lili pansi. Ndipo zikumukhudza David ngati mfumu, ndingathe kuchitapo china chake, ndingathe kuchitapo china chake. Monga mudziwa inu, bokosi la chipangano limene Aisraeli anali nayo pakati pawo limayimirira kupezeka kwa Ambuye Mulungu pakati pa iwo Aisraeli. Ndipo ndi uyu tsopano amene David akubwera ndipo akuona, ndili ndi ulemerero wonse, chinyumba chabwino, chimansion, bedi langa labwino, pogona pabwino, china chilichonse ndili nacho, koma taonani uyu amene ndimamudalira kuti ndi Mulungu wanga pamene akugona, chibokosi chipangano pamene chili malo osayenerera. Ndi akulingalira, namuuza mneneri wace, ndimafuna nditamanga nyumba ya Mulungu, tandipempherera kulingaliro limeneli kuti litheke. Mneneri uja akubwera namuuza kuti ayi, si iwe amene udzamange nyumba imeneyi, koma Mulungu tsopano akupereka no madalitso ochuluka, madalitso ambiri. Abale angadi omwe adzamwaso madalitso, madalitso anzake. Abale angadi, kukhala munthu wabwino ndi kokoma kwambiri, chifukwa zambiri zimangobwera mwa iwe. Davide akukhala ndi maganizo abwino, nyumba ya Mulungu timangenso ioneke bwino kwambiri zedi, taonani pamene ndikukhala. Koma kamba anena kuti Mulungu anena kuti aka zikoma kwambiri chifukwa cha malingaliro ako, koma si iweyo ayi, koma iweyo ndidzakudalitsa kuposera pamenepa. Mawu abwino kwambiri zedi. Tili nawo anthu ambiri amene timapemphera nawo mu Ekleziya Katolika, tili nawo anthu ambiri zedi ochita bwino, anthu amene ali pa ulemerero tili nawo kwambiri mu mpingo mwathu. Tili nawonso anthu ena amene siwachita bwino kwenikweni ayi, koma Mulungu anadalitsa mu njira zosiyanasiyana. Ali ndi luso lakuyimba, ali ndi mphatso yojambulajambula ndi zina zonse, maluso ambiri zedi. And timayankhula monyada ife as the Catholic Church kuti we are rich. We are indeed rich, not kuti tili ndi cash at hand, koma anthu amene tili nawo mu mpingo mwathu wa Eklesia Katolika, Mulungu adadalitsa ndi china chilichonse chimene mpingo ungasowe. Chimene chimangosoweka tsopano ndi lingaliro labwino kuchokera kwa ife Akhristu amene tili mu mpingo, kuzindikira kuti nyumba ya Ambuye Mulungu ikusowekera china chake chimene ine ndingathe kuchitapo kanthu, kuzindikira kuti wansembe wanga, asistere athu akusowekera china chake chimene ine ndingathe kuchitapo. Kukaona tchalichi ya kumudzi kwanu kumene mukuchokera, ndi mpando womwe mulibemo, guwa lidapochoka kalekale, and yet ukuchokera ku tchalichi ngati imene, mudzi ngati umenewo, sufuna kuchitapo kanthu. Mulungu anakudalitsa, uli ndi kuthekera kwati ungathe kuchitapo china chake kuti uthandizire nyumba ya Mulungu. Ndipo ndikumamvanso ndithu pempho kuchokera kwa ansembe osiyanasiyana, tatithandizeni tikumanga tchalichi kwanu kuno, tatithandizeni tikupanga zakuti zakuti, taonani tikuchitanso ndi mpando womwe okhala ansembe tipanga nsembe ya misa. Ndikumamva ndithu uli ndi kuthekera kwati ungathe kuchitapo kanthu, koma liuma kusafuna. Ndipo kumamuona wansembe galimoto yake ingokhalira ku garaji ndi chikhochokhocho, ikamayenda apa ali mgalimoto momo akuponda magiya, kumbuyo kuchikuyaka moto, ndikumanyadira, hey, afather athu, hey, asembe athu, ndikumakondwera kuti mtumiki wanu, wansembe wanu akuzunzika. Ndinamva kopena pamene wansembe adapita malo enawo kukachita mwambo wa maliro, ndipo wansembe atafika ndi galimoto yabwino, anthu adadzuma, wansembe sayenera kukhala ndi galimoto yabwino ayi. Kumakwiya ati poti wansembe akuyendera Ford Ranger, Cruiser, Jeep. Kumakwiya, wansembe sayenera kuyendera zimenezi ayi. Ati koma adziyendera ka haftani, kangolo. Wansembe sayenera kumayenda pa ulemerero umenewu ayi. Zoona zimenezo? Lero wansembe ayenera kumayenda panjinga kapalasi, ayenera kumayenda panjinga ya moto lero? Zoona? Tiyamikira magulu osiyanasiyana amene abwera poyera ndipo akuyesetsa kutukula matchalichi athu. Timamva madera osiyanasiyana akhristu akusonkha kuthandizira kumanga tchalichi yawo, kumanga nyumba ya nsembe, kumanga zosiyanasiyana. Ndipo tikutha kuona ma friends osiyanasiyana akubwera m'madayosisi mwathu amene akupereka mphatso, mipando, izi ndi izi, mafuriji m'manyumba ansembe. Inu nonse amene mukumatenga ndalama yanu ndi kuthandizira kuti tchalichi yanu ichite bwino, nyumba ya atumiki yanu ikhale yabwino, mtumiki wanuyo akhale pabwino, Mulungu akudalitseni. Ndipo china chilichonse chimene inu mukuchita mmoyo wanu choyenera, Mulungu achidalitse. Mphatso zimene mumakhala mukupereka kwa atumiki anu, zinthu zimene zimakhala mukupereka mu mpingo mwanu zothandizira kayendetsedwe ka mpingo, masakramenti adziperekedwabe, chipulumutso chilalikidwebe, anthu amudziwe Ambuye Mulungu, Mulungu adzikudalitsani. Ndipo kwa ife tonse amene tidakali paliuma, amene tidakali osafuna ndi kuyipa mtima kwathu, kusafuna kuwathandiza anthu a Mulungu kapena mpingo wake wa Mulungu, Mulungu atiyendere mwapaderadera. Mukusowekera thandizo la Ambuye Mulungu kuti mutsegule khomo la madalitso anu mmoyo wanu. Takhala nawo ni mtima ngati wa Davide umene akulingalira kuti nanenso ndichite bwino ndi Mulungu yemweyo amene ndiyenera kumupempherera, kumupembedza. Ndipo Mulunguyo akupezeka mu mpingo mwathu tsopano wa Ekleziya Katolika. Mulungu yemweyo akupezeka tsopano mwa atumiki ake. Ndipo kwa wina aliyense amene athandiza mpingo, athandiza atumiki ake, madalitso abwere kwa iye ochuluka. Ambuye Mulungu aonjezera madalitso anu nthawi yonse pamene muchita zabwino mu mpingo wake. Ndipo yemweyo atikhudze ife amene tikulephera kuti tichitepo kanthu ndi kutsegula khomo la madalitso mmoyo wathu. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Tsiku labwino kwa inu nonse. Zikomo.